Diolch yn fawr iawn, Rhys, am y cyflwyniad. Nes i ddim cychwyn hwn drwy fwriadu astudio bywyd person o gwbl. Ond o'n i'n edrych ar y rhwydwaith cludiant yn gyffredinol, dyna lle mae'n niddordeb i, ydy edrych ar hen ffyrdd ac yn y blaen a lle oedd yn mynd. Ac yn fuan iawn, nes i ddod ar draws y cymeriad yma, William George Owen, a sylweddoli bod hwn yn ddyn pwysig. Oedd o'n rhywun, oedd yn dod o Gaernarfon, oedd o'n ddyn lleol, yn cychwyn ei waith yn lleol, ond mi gododd o i fod yn beiriannydd o bwys ar lefel cenedlaethol Prydeinig. Ond eto, does na ddim llawer iawn wedi esgwennu amdano fo. Ac yn sicr, dydy i bwysigrwydd yn lleol i Gaernarfon a Sir Gaernarfon a Sir Fôn ddim wedi gydnabod yma. Rwy'n dwi am ganolbwyntio ar ei yrfa cynnar yn yr ardal hon, a bydd na ddim llawer am y Great Western Railway fan ei ofn. Felly, fel dwi'n dweud, does na ddim llawer wedi sgwennu amdano fo, ond dwi wedi darganfod i enedigaeth 15 o Hydref 1810. Mi oedd yn dod o deulu o fasnachwyr a siopwyr. I dad yn cael ei gofnodi fel shopkeeper adag Bedydd William. Yn ddiweddarach, mi oedd o'n draper, weithiau'n linen draper, hefyd yn stamp agent. A mi oedd nhw'n deulu ddigon cefnog i'w anfon o ffwrdd i'r ysgol. Mi ath o ffwrdd i'r ysgol i ysgol Malpas, nid Malpas yn Sir Fynwy, ond Malpas yn Swydd Gaer, sydd jyst ar draws y ffin o Wrecsam, chydig y dwyrain o Wrecsam. A yr ysgol oedd yr adeilad ydych chi'n gweld ar y chwith fan hyn, Prospect House ydy enw'r adeilad, wrth bod ar y copa'r adeilad fan hyn, mi oedd yna ryw fath o blatfform lle ydych chi'n gallu mynd i fyny i weld y wlad o gwmpas. Mae adeilad dal yn sefyll heddiw, ond heb y blatfform yna ar y top. Ac ar y dde, ydych chi'n gweld chydig bach o gwricwlwm yr ysgol. Mae o'n sôn am mae ysgol ramadeg ydy hi ar gyfer young gentlemen. Ond dwi'n meddwl mae ysgol oedd hon i bobl oedd yn mynd ymlaen i brifysgol, neu os bobl oedd yn mynd ymlaen i'r weinidogaeth. Dwi'n meddwl mae ysgol i hon oedd i feibion masnachwyr, pobl oedd efallai yn mynd ymlaen i fasnach eu hunain. Achos mae yna lot o bwyslais yma ar sgiliau ymarferol, mordwyaidd, mesur, mathemateg ac yn y blaen, yn hytrach na pynciau academaidd. Felly mae'n debyg bod o'n eitha nodweddiadol bod William, fel mab i fasnachwr, yn mynd i'r ysgol hon ac fysa pobl tebyg yn mynd i'r ysgol felly. Oedd yn eitha pell i fynd i'r ysgol. Mae'n debyg fod yr ysgol hon yn denu hogia o eitha pell, nid yn unig o Lerpwl a Caer a Sir Gaer, ond hefyd o Gymru. Oedd yr ysgol yn hysbysebu bod ar ddechrau bob tymor oedd yn anfon coech i Lerpwl a coech i Gaer i bigo fyny y disgyblion ac yn ei fath ar ddiwedd y tymor. A mae'n eitha tebyg bod William wedi cael llong o Gaernarfon i Lerpwl, mae'n debyg, i bigo fyny'r coech i'r ysgol. Rwy'n pennaeth yr ysgol oedd John Vaughan. Oedd o wedi bod yn athro yn yr ysgol a wedyn mi gymrodd yr ysgol drosodd ac ail drefnu'r ysgol, fo yn wir oedd yn gyfrifol yn brynu'r adeilad hwn. Oedd i gefndir oedd syrfeo, oedd wedi bod yn syrfewr cyn iddo fel yn athro ysgol, a mi gyhoeddodd o lyfr, The Gentleman and Farmer's Pocket Assistant. Mae tudalen flaen ar y dde fan hyn o'r llyfr. Ac dwi'n meddwl bod yna rhywbeth am hyn bod John Vaughan yn trio cenhadu ei broffesiwn. Oedd o'n ddyddiau cynnar tir fesur y proffesiwn yma o syrfeo. Oedd o'n dal yn rhywbeth eitha cynnar. A dydy o ddim yn cadw fo'n gyfrinach iddo fo'i hun. Mae o'n awyddus bod unrhyw ffarmwr yn gallu mesur ei dir ei hun ac yn cyhoeddi'r llyfr mae'n neud hynny. Ac mae'n debyg bod y John Vaughan yma wedi bod yn eitha ysbrydoledig, achos dyna be nath William oedd yn y cam cyntaf o'r gadael ysgol, oedd dilyn John Vaughan i fod yn
syrfewr. So, yn 19 oed, mi gychwynnodd o drwy gael prentisiaeth i George Hennett. George Hennett hefyd efo cefndir fel athro ysgol cyn mynd i syrfeo. Mi oedd ganddo fo swyddfa yn Llundain, ond mae'n debyg mae yn Sir Gaerhirfyn oedd George Hennett yn gweithio a William yn helpu am gyfnod. Achos dros 2 flynedd, mi oedden nhw yn llunio y map yma o swydd Gaerhirfyn, ydych chi'n gweld ar y dde. Map wedi blygu oedd hon, ydych chi'n gallu gweld y plygiadau yn y llun fan hyn, ond o'i agor allan oedd y map ychydig dros 5 troedfedd o hir, hyd 4 troedfedd o led, ac ar raddfa 3/4 modfedd i'r filltir. So, oedd o'n fap manwl iawn o'r sir. Wel, ar ôl i brentisiaeth, benderfynodd William fynd yn syrfewr ar y liwt ei hun. Ac ar y chwith, ydych chi'n gweld un o'i hysbysebion yn y papurau newydd lleol. Mae ganddo fo swyddfa yn y stryd fawr Gaernarfon. So, eitha tebyg, mae o'n gweithio allan o siop i dad fan hyn. Ac yn cynnig i wasanaeth i dirfeirianwyr, i bob math o bobl, ydyn nhw eisiau dod i gael syrfeo i tir a ddod ato fo i ddarparu hynny. Ac ar un pryd, fel syrfewr, oedd o'n bwriadu cyhoeddi map tebyg o Sir Gaernarfon i'r hyn oedd wedi cynhyrchu hefo George Hennett o swydd Gaerhirfyn. Ac ar y dde, mae enghraifft o'r hysbyseb yma lle mae o'n ceisio denu tanysgrifwyr i wneud a correct and elegant map of the county of Carnarvon. Mae o'n anelu hwn at the nobility, gentry, clergy, merchants and other inhabitants of Carnarvonshire. Hynny ydy, y dosbarth canol ac uwch, pobl sydd eisiau map del ar ei wal nhw, ac oedd eisiau tanysgrifwyr i gyllido hyn. Wel, methiant fi hynny, doedd na erioed map gan William George Morgan, William George Owen, yn ddrwg ni, o Sir Gaernarfon. Mae'n debyg roedd i methu cael digon o danysgrifwyr. A mae'n debyg bod o ddim wedi llwyddo fel syrfewr ar ei liwt ei hun yn y stryd fawr. Achos mi all ymlaen i waith arall. A dyma ni ar y chwith, yr hysbyseb yn gosod gytundeb. Hysbyseb yma ar y cyd rhwng yr ynadon y sir oedd yn gyfrifol am y bont Saint dros Afon Saint yn Gaernarfon, a'r ymrydolaeth Turnpike oedd yn gyfrifol am y lôn yn arwain i fyny ati. A ar un amser, maen nhw'n hysbysebu ar y cyd am y gwaith i adeiladu Pont Saint newydd sbon. Mi oedd y bont yn sefyll o'r blaen, ond mae hwn yn bont newydd. Ac ar un pryd, oedd y sir yn atgyweirio Pont Faen. Pont Faen ydy'r bont dros yr afon Gwirfau ar y lôn bach wrth ymyl Llanfagran, ydyn ni i lawr o'r A487 heddiw. Roedd y Pont Saint rwan wedi ddylunio eisoes gan neu ar ran John Lloyd, syrfewr y sir, a'r hysbyseb oedd ar gyfer contractor, a rhywun i adeiladu y bont oedd wedi ddylunio eisoes. Ac roedd William George Owen yn llwyddiannus yn ennill y gytundeb yma. 2,258 i adeiladu Pont Saint. Mae hwnna yn werth tua 275 o filoedd heddiw. Dwi ddim yn mynd i ail ddeud hyn bob tro. Bob tro dwi'n dyfynnu ffigwr o'r oes yma, da chi angen lluosi gan ryw 100 ac ychwanegu dipyn bach mwy. Ond fyddai'n sôn am arian ar y pryd. Oedd o'n llwyddiannus, cynnig y pris isa, mi oedd ganddo fo 19 mis i adeiladu'r bont i'w gwblhau erbyn Mai 1835. A dyma ni'r cynllun. Rhan o'r cynllun, hwn ydy'r prif fwar bont ar draws yr afon, 1833. A dyma y plac, y faint ar y bont heddiw sydd yn cydnabod adeiladu'r bont yn 1835 ac o dar ar y gwylod mae'n deud W.G. Owen, contractor. Dyna oedd ei swyddogaeth, contractor i adeiladu'r bont. Ond mae'n rhaid bod o wedi bod yn falch o'i waith, achos wedi cwblhau y bont,
dyma ni sketch gan William George Owen ei hun o'r bont orffenedig. A mae hwn yn sketch yn dangos be oedd o wedi gwneud, gorches peirianyddol a bod o'n falch bod o wedi gwneud hyn. Dwi ddim yn gallu tynnu llun cystal â hyn, achos o fynd yna heddiw, mae yna goed wedi tyfu o'i chwmpas i, ond dyma ni y bont adag i chwblhau. A mae'r bont yna, wrth gwrs, dal yn sefyll heddiw. Adeiladwyd hi agor 1835, tan rhyw 20 mlynedd yn ôl, mi oedd hi'n cario yr A487, a mae hi dal yna heddiw efo'r llwybr beicio a llwybrau cerdded ar ei draws hi. Tra oedd o'n gwneud y gwaith yna, hysbysebodd y nadon Llangefni ynglyn â ffont cefn coch. Ar y chwith, mae hwn yn dangos mai lôn hen iawn oedd hon yn mynd dros cefn coch. Hon ydy yr allt goch yn dod allan af Iwmaris, yr hen ffordd o Lundain i Gaergybi, y map gen Ogleby. A ddech chi'n gweld fan hyn, os ydych chi'n gweld y saith fan hyn, King Coch Brook, hwn ydy cefn coch. So, mi oedd y lôn bryd hynny yn croesi'r cefn coch. Ddim yn amlwg os oedd yna bont yn adag Ogleby yn 1675, ond yn sicr pan oedd y nadon yn Ynys Môn yn hysbysebu hwn, mi oedd bont yna'n barod, ond oedd hi'n mynd reit lawr at yr afon ac i fyny'r ochr arall, mi oedd y tir yn lub ac yn gorsiog ac yn creu anawstera mawr i deithwyr. Y bwriad felly oedd codi'r ffordd 15 troedfedd uwch lawr ffordd. A dyma William George Owen unwaith eto. Nid y tro yma yn gontractor yn adeiladu'r bont, na, Lewis Williams ac Owen adeiladodd y bont. William George Owen oedd y dilynydd. Felly mae o wedi dysgu tydi. Ym Mhont Saint, oedd yn adeiladu pont rhywun arall, fan hyn mae wedi dysgu digon am bontydd i fod yn ddyluniwr y bont. A dyma ni ar y top, dyma ddyluniad William o'r bont. Mae yna narratif ar y bont yn deud Cefn Coch Bridge ar dyddiad yn rhifa Lladin. Di'r hynna ddim i gweld ar y bont go iawn heddiw. O'n i'n digon ffodus mod i wedi gweld y llun yma yn ar archifa yn Llangefni ac yr un diwrnod wedi mynd i weld y bont go iawn a tynnu'r lluniau ar y gwylod. Felly mae rhain o'r naill ochr a'r llall. A mi welwch chi, dwi'n meddwl, bod y bont sydd yn sefyll heddiw mwy na lai yr union rhyw math a dyluniad William. Mae'r wal ar y top dipyn yn wahanol. Mae yna drawst o goncrit ar un ochr. Ond ar wahân i hynny, mae'r bont ei hun, y strwythur y bont ei hun, fel y dyluniad, ac yn dal yn cario'r B5119 ar draws Afon Cefn Coch, sydd Blaenau Cwm Cadnant ydy hyn. Wel, y job nesaf oedd y lôn o Bangor i Gaernarfon. Cyn oes William, mi oedd, os ydych chi'n teithio o Bangor i Gaernarfon, doeddech chi ddim yn mynd ar hyd beth da ni yn galw'n ffordd Caernarfon rwan. Roedd y ffordd yn mynd ar hyd beth da ni'n galw yn ffordd Penrhos. Felly, dod allan o Bangor, os ydych chi'n gweld y saith yn hyn, dyma ni all Penchwyntan i fyny'r all yna ar hyd ffordd, beth da ni'n galw'n ffordd Penrhos, ac i fewn, tu fewn i beth sydd heddiw ym Bar Cyfeinol. Mae hwn ar fap John Evans o 1795, ac ar y dde, yr un pictiwr, ond yn ddiweddarach y map Map John Wood o'r flwyddyn 1834, felly just cyn i William wneud y gwaith. A'r ffordd yn cychwyn o be da ni'n galw dyddiau hyn, gwylod ffordd Penchwyntan, fel hyn mae'r pont reilffordd erbyn hyn, ond yn y cyfnod yna, tyddyn yr ordor oedd yn sefyll fan hyn, mi oedd yna dyddyn bach mwy na lai lle mae'r pont reilffordd yn debyg, neu Eglwys Einhart Lwyddes, Ysgol Einhart Lwyddes.
tyddyn yr ordor oedd yn sefyll yn fyna, a mae hwn yn cael ei enwi yn y gytundeb. Os ydych chi'n mynd ar hyd o'r ffordd yma, ffordd Penrhos, os ydych chi'n mynd ar hyd ffordd Penrhos heddiw, ydych chi'n cyrraedd Nant y Mount, a mae'r ffordd yn troi i'r dde ac yn muno hefo Allt y Faenol. Mae yna lôn gul yn mynd yn syth ymlaen fyna, a mae'r lôn gul yna yn troi i lawr i'r chwith yn sydyn. Ac os ydych chi'n edrych yn syth ymlaen fyna, dyma beth ydych chi'n weld. Yn mynd ar draws y cae, hwn ydy hen gwrs y ffordd Turnpike cyn i William Owen i gwella hi. A mae'r darlun yma yn dangos mymryn bach mwy ohoni, ond beth ydy hwn ydy llun addi ar Laida. Jyst i egluro hynny'n sydyn, hwn ydy pan mae awyrennau'n hedfan uwch ben ac yn mesur uchder y tir yn fanwl iawn hefo lasers ac yn gallu creu y delweddau hyn o topography y tir o uwch ben. Na i geisio egluro, dwi wedi sgwennu chydig o labeli ar hwn i geisio egluro lle di lle. Ar wilod y map, mae'r cylchdro fan hyn, hwn ydy'r cylchdro wrth ymyl tŷ golchi. Hwn ydy Allt y Faenol, yr A487 presennol, a hwn ydy beth ni'n galw yn ffordd Gaernarfon yn dod ffordd hyn. Y nodwydd yma ydy'r hen dwnnel rheilffordd, yr goriad i fewn i Twnnel y Faenol. Rwan, fyny ar dop y dde y llun lle dwi wedi labelu Penrhos. Dyma di'r lôn gul yna. Dyma di'r lôn gul sydd yn troi i lawr i'r chwith. Fan hyn, mae'r ffordd Turnpike yn cario ymlaen. Hwn ydy'r llun ar hyd y cae ddangos sy'n y sleid wrtha. Ac mae hi'n cario ymlaen ffordd hyn yn croesi llwybr presennol ar A487, mynd i fewn i beth sydd rwan yn Barc y Faenol, ac yn cario ymlaen i lawr drwy Parc y Faenol. Mae hwnna'n eitha amlwg yr holl ffordd i lawr. Ond dwi ddim yn dangos ar y llun, ond mae'n parhau tu fewn i Barc y Faenol, heibio tyddyn yr enw Wern Gogas, ac yn dod allan yn yr adwy wrth ymyl lle mae Clwb Pêl Droed Felinheli erbyn hyn, ac yn muno ar ffordd bresennol yn Aberpwll. Honno oedd yr hen lôn, ond ym 1835 mae yna fwriad gen y Turnpike Trust gan yr ymwybydolwyr i adeiladu ffordd newydd sbon i gael gwarad o'r goledd a fynd fyny ac i lawr i Penrhos rhwng Bangor a Caernarfon. Ac fel ydych chi'n gweld o'r hysbyseb, dyna'n sicr ydy'r bwriad avoid the steep ascents, ac mae'n deud am y ffordd newydd, almost a dead level. So'r bwriad ydy adeiladu ffordd ar lawr y dyffryn lle fuodd na ddim ffordd o'r blaen. Ac unwaith eto, William George Owen sydd yn ennill y gytundeb i wneud hwn. Mae'r gytundeb mewn 2 ran. O dyddyn yr ordor i Bryn Llwyd, mae hwnna mwy na lai lle mae ffordd Coed Mawr yn dod lawr rwan a mae yna lwybr bychan yn mynd i fyny'r ochr arall at fferm Bryn Llwyd o hyd. So, tyddyn yr ordor i Bryn Llwyd, mae o'n gwella y ffordd bresennol. Y ffordd da ni rwan yn galw yn ffordd Gaernarfon oedd yno eisoes. A mae gwella yn golygu lledu'r lôn a lefelu'r lôn. Mi fysa'r lôn ddim cweit mae lefel yma hi heddiw. O flaen, lle mae siop Home Bargains heddiw, mi fydwch chi weld sut mae'r lôn wedi godi rhyw fymryn bach i osgoi pant oedd yn y ffordd cyn hynny. A wedyn, o Bryn Llwyd ymlaen i Aberpwll, mi oedd o'n adeiladu ffordd gwbl newydd. Mae'n debyg y bysa yna ffordd o Bryn Llwyd ymlaen o leia i lle mae Tesco heddiw, ond mae'n debyg o hwnna un ochr i'r dyffryn, ac oedd y ffordd newydd yn fwriadol yn gorfod mynd yng nghanol y dyffryn mwyn fynd i'r ochr arall i groesi'r ochr ogleddol i'r Afon Heilyn. Ac dilyn yr Afon Heilyn, yr holl ffordd i Aberpwll. Mae manyleb y gwaith yn fanwl iawn ynglyn â y goledd. Y busnes yma ynglyn â bod mae rhaid i'r ffordd bod bron iawn yn fflat.
mae o'n manylu yn union be fydd y goledd yr holl ffordd. Dydy ddim mor fanwl ynglyn â pont dros Afon Helyn, mae jyst yn deud, wel, mae rhaid cael pont dros yr Afon, a mae hyn o droeddedu uwch lawr Afon. Felly, unwaith eto, mi oedd disgwyl i'r peiriannydd mewn gofal i ddylunio pont ac i ddylunio ffordd i groesi'r Afon. A dyma ni, hwn ydy'r map o 1840, ffordd newydd yn orffenedig, felly dyma ni y ffordd newydd adeiladwyd gen William George Owen yn 1835. A dyma ni'r hen ffordd, sef ffordd Penrhos. Adag y map yma, dydy all y ddeinol ddim wedi adeiladu. Da chi ddim yn gallu mynd yr holl ffordd o Tŷ Golchi heibio Treborth i lawr i Bont y Borth, ond mi adeiladwyd y ffordd honno gan y Turnpike Trust yn dian iawn wedi'r map yma. Chydig o enghreifftiau y gwaith yma. Dyma'r gwaith nath William George Owen. Mwyn cael y ffordd yn fflat, mi oedd rhaid naddu torri fewn i'r graig wrth ochr y ffordd mewn 3 neu 4 lle. A mae'r clogweini yma dal i'w gweld heddiw. Mae gynnyn nhw olwg o ryw doriad eitha modern, rhywbeth yn yr 18fed ganrif efallai. Ond dwi'n argyhoeddedig, mae gwaith William George Owen ydy'r rhain. Mi oedd yn rhaid iddo fo wneud hynny mwyn cael y ffordd yn lefel yr holl ffordd. Ac wedyn, ar y gwylod, mae'r bont adeiladodd fel rhan o'r gytundeb, y bont dros Afon Helyn, sydd jyst iawn wrth yn mynd i fewn i Aberpwll. Wal y Feinol tu ôl i'r bont yn y llun fyna, ond wrth gwrs, doedd Wal y Feinol ddim yn sefyll bryd hynny, adeiladwyd warddwyd y Feinol rhyw 20 mlynedd a mwy yn ddiweddarach. Tra oedd o'n gwneud hyn i gyd, oedd William hefyd yn brysur hefo rheilffyrdd, datblygu rheilffyrdd gynnar. Mae hwn yn gynnar iawn yn oes o'r rheilffordd, mond yn 1830 a gorwyd y lein gyntaf Lerpwl i Fanceinion. Ym 1833, mae yna gofnod bod o wedi gwneud rhywfaint o waith. Mae hwn pan oedd o efo'r swyddfa syrfeo yn Gaernarfon yn y stryd fawr. Mi nath o rhywfaint o waith ar ran Samuel Holland yn Blaenau Ffestiniog. Ar y pryd oedd o ddim yn gwneud llawer iawn, i'w gopio mapiau, rhyw bethau felly oedd gwaith William ar pryd hynny. Ond mi fysa fo wedi cyfarfod efo James Spooner. A James Spooner oedd peiriannydd y reilffordd Ffestiniog a adeiladwyd yn fuan wedi hyn. Erbyn Mehefin 1835, mi oedd y drafodaeth mawr yn mynd ymlaen ynglŷn â oedd y reilffordd i ddilyn yn fynd trwy Gaergybi neu trwy Borthyn Llaen. A mae yna sôn am fap yn rhoi y llwybr o fysa rheilffordd o Lundain i Borthyn Llaen yn gymryd. A mae yna sôn bod rhyw beiriannydd lleol, rhyw local engineer wedi dylunio'r map. Mae'r erthigol fy hyn dwi'n dyfynnu fan hyn sydd yn dod o drafodion Cymdeithas Sir Gaernarfon sydd yn dweud, wel, efallai mae James Spooner, peiriannydd rheilffordd Ffestiniog, nath y map, neu efallai William George Owen. Da ni'n yn gwybod. Oedd yn nhad i wedi sgwennu llyfr am frwydr yma, Porthyn Llaen a Chaergybi. A mae o'n dweud rhywbeth tebyg, da ni'n yn gwybod ai James Spooner neu William George Owen oedd o. Ond dwi wedi dod ar draws cyfeiriad ym mhapur newydd lleol i adroddiad cyfarfod yn Nulyn sydd yn sôn am y peirianwyr nath yr adroddiad i'r llwybr yma o Lundain i Borthyn Llaen. Ac yn y papur newydd yma, mae o'n deud mai Mr William George Owen ar y cyd efo George Hennett. Felly mae o'n gweithio efo'i hen fentor George Hennett yn dylunio llwybr rheilffordd posib o Lundain i Borthyn Llaen.
Mae'n eitha posib bod George Hennett wedi gwneud y rhan yn Lloegr a William wedi gwneud y rhan yng Nghymru, neu rhyw raniad felly o'r llwybr. Rwan, dwi jyst eisiau crynhoi yr amser oedd hyn i gyd yn digwydd, achos roedd William yn hynod o brysur mewn cyfnod byr iawn fan hyn. Cofiwch, mond yn 1810, y ganwyd y dyn yma, mae o yn ei ugeiniau cynnar fan hyn. 19 mis mae'n adeiladu Pont Saint. Yn yr un cyfnod, mae o'n dylunio Pont Cefn Coch. Yn yr un cyfnod, mae o'n mynd yn ôl ac ymlaen ar draws Gogledd Cymru yn dylunio ffordd o reilffordd i Banllyn Llaen. Yr Hydref ddilynol, mae o'n tendro y gytundeb o Fangor i Aberpwll. Rwan, dydy'r gytundeb adeiladu ddim yn cael ei osod tan Ionar yr 8fed yn 1836. Rwan, mae'n debyg bod yna rhywfaint o waith dylunio yn mynd ymlaen yn y cefndir. A mi oedd hynny'n eitha pwysig, achos bryn wythnos wedi hynny, mi gafodd o lythyr gen Isambard Kingdom Brunel yn cynnig y swydd iddo ar y Great Western Railway. A mae yna stori ynglyn â hynny. Dyma ni sgwennodd Isambard Kingdom Brunel. Mae wedi clywed amdano fo, mae wedi clywed am ei waith o gen George Hennett. Mae'r mentor yma George Hennett dal yn y cefndir. Mae o'n amlinellu gytundeb sut fysa fo'n dod i weithio iddo fel sub-assistant engineer, felly mae'n cychwyn ar y gwylod. Ac mae o'n dweud, if these conditions appear to you encouraging, you will come to town immediately. So, William Drian yn Gaernarfon yn adeiladu'r ffordd yma o Fangor i Gaernarfon, a mae Brunel yn dweud, come on, Llundain rwan, a gofyn iddo fod yn syth i Llundain. Rwan, mae'r stori nesaf yn dod o biwgraffiad i ddwy wires. Biwgraffiad y ddwy wires ynglyn â'i tad, Sir Herbert Isambard Owen, neu sôn amdano fo yn ddiweddarach. A mae yna'n bymryn bach o gefndir ynglyn â'r taid. Rwan, dydy'r llyfr yma ddim yn hollol ddibynadwy. Mae yna rhai ffeithiau yn y llyfr yma gellid y gwrthbrofi. Ond mae gennym ni stori fan hyn sydd mae'n bron yn sicr yn cyfeirio at be ddigwyddodd yn Ionawr 1836. Yn anffodus, mae'r wiresa yn meddwl mae Pont Britannia ydy testyn y bont, nid y lôn yma. I can't accept it, cried young William mewn perthynas â cynnig Brunel. The Menai Bridge contract, well, nid Menai Bridge oedd o. Isn't finished yet, well, oedd o prin iawn wedi cychwyn. I'll have to refuse Brunel. Ac yn ôl y stori, na fo Wil bach, meddai fam, bysa hi yn cwblhau y gytundeb ac yn goruchwylio'r gwaith. Wel, mae rhaid bod yna rhywfaint o wirionedd yn hyn, achos erbyn Medi 1836 yn Medi ddilynol, mae William George Owen yn ysgrifennu i Arglwydd Newborough. Arglwydd Newborough yn ei ro fel un o ymddiriedolwyr y ffordd, y Turnpike Trust. Mae o'n sgwennu o Maidenhead, lle mae o'n gweithio i'r Great Western Railway ynglyn â chosta'r ffordd ym Mangor. Yn fras, mae o'n deud, mi gostio ddo mwy mi ar adeilydd lôn ac o'n i'n meddwl oedd y cerrig ddim digon da, gai ddim yn ei gylledu, dwi ddim yn gwybod beth ddigwyddodd i hynna. Felly mae yna rhyw wirionedd yn y stori. Mi oedd o gwaith ar ei hanner, mi ath o i lawr i weithio i Brunel, ond rhywsut neu gilydd, mi ddario lwyddo i gwblhau y gytundeb rhwng Bangor a Gaernarfon, efallai hefo'i help i fam. Felly, 20 blynedd, mae wedi bod yn ddyn prysur iawn. Mae wedi bod yn cwblhau'r pontydd yma. Mae'n cael y cynnig y job gen Brunel. Mond 5 oed ydi o hyd. Mae wedi gwneud y gwaith yma cyn iddo fod yn 5 oed. Ac i ffwrdd o i weithio i Brunel. Ac fel dwi'n nodi ar wylod y sleid, mae o ddim jyst yn brysur fel gwaith peirianyddol. Mae o rhywsut neu gilydd di ffeindio'r amser i ganlyn merch lleol achos oedd o'n priodi flwyddyn dilynol yn
Hurst wrth ymyl Reading yn Berkshire. Rwan, dwi ddim yn mynd i ddeud llawer iawn ynglyn â'i yrfa hefo'r Great Western Railway. Dwi'n mynd i rithro trwy hyn. Ond dwi'n mynd i wneud hyn drwy gyfeirio at y llythyr penodiad gafodd ac yn Brunel. Un o'r peth eraill mae Brunel yn deud, engineers must reside upon such part of the land as the line as required. Hynny ydy, lle bynnag mae'r gwaith mae o'n gwneud, mae'n rhaid fod fyw yna a mae'n rhaid fod ar alwad 24/7 i fod yn goruchwilio'r gwaith. Ac mae'n bosib dilyn i yrfa fo, a sut oedd i yrfa yn datblygu trwy lle oedd o'n byw, lle bedyddwyd y plant, ac cymharu hwnna hefo y gwaith oedd yn mynd ymlaen ar y pryd. Felly 1836 pan gychwynnodd o, oedd o'n sgwennu o'r swyddfa yn Maidenhead, oedd o'n byw yn Hurst sydd ddim yn bell i ffwrdd, ac y gwaith oedd yn mynd ymlaen bryd hynny oedd adeiladu pont Maidenhead, sydd un o'r chestion mawr Brunel ar y rheilffordd. A 1841 oedd yn byw yn Chippenham ac yn ddiweddarach yng Nghaerfaddon. Y ddau le yn naill ochr i dwnel bocs, un arall o nodweddion mawr y rheilffordd. Hwn ydy'r twnnel maen nhw'n deud bod ar ben blwydd Brunel mae'r haul yn disgleirio un pen i'r llall. A mae yna dystiolaeth bod William wedi bod yn gyfrifol am gynnal y twnnel yn sicr yn ystod y cyfnod yma. Mi symudodd o wedi hynny i Reilffordd De Cymru, oedd yn gwmni ar wahân am gyfnod, a fo oedd prif beiriannydd Reilffordd De Cymru ac yn byw rhan fwyaf amser yng Nghas Gwent, a rhai o'i blant yn cael ei eni yn fyna. Pan ddath Reilffordd De Cymru i fewn i'r Great Western unwaith eto, mi oedd o'n gyfrifol am rhan o'r Great Western Railway ac yn ara deg dyma fo'n cael ei ddyrchafu ac yn y pen draw yn cymryd drosodd i fod yn brif beiriannydd y rheilffordd. Ac erbyn hynny, oedd o'n byw wrth ymyl Paddington, oedd o'n byw yn Mayfair yn Llundain, tŷ crand iawn gyda fo, ac mae wedi symud yr holl ffordd o Gaernarfon o gwmpas ardal y Great Western ac yn gorffan ei ddyddiau yn Llundain. Ffordd arall o edrych ar hyn, unwaith eto yn y llythyr penodiad, yn deud fysai gyflog yn cychwyn am 150 y flwyddyn. Os oedd o'n dda iawn yn ei waith, fysai'n cynyddu i 250, ac efallai mewn rhai achosion eithriadol yn 300. Wel, does gennym ni ddim cofnodion i gyflog am yr holl amser, ond yn amlwg erbyn 1854, oedd y gyflog yn 675, ac wrth iddo fynd i fyny ac i fyny yn y Great Western Railway, oedd yn gorffan efo cyflog o 2000 o bunnau. So, sylweddol uwch na yr addewid ar y cychwyn. Dipyn bach ynglyn â'r dyn. Dwi dal wedi ffeindio na chydig iawn sydd wedi sgwennu amdano fo. Dwi ddim wedi ffeindio llawer amdano fo. Ond dwi'n trio gwneud rhyw sketch bras o sut dyn oedd o a i gefndir o. Mi oedd o'n Gymro Cymraeg, a di hwnna ddim llawer o syndod i rywun yn dod o Gaernarfon y dyddiau hynny. Ond mae yna rhyw dystiolaeth nad oedd o ddim wedi colli Gymraeg, oedd o dal yn defnyddio'r Cymraeg. Mae yna lythyrau rhwng ei feibion o sydd yn sôn am rhai o geiriau Cymraeg fyddai tad wedi defnyddio. Felly oedd nhw'n amlwg yn cael mymryn bach o Gymraeg yn y cartra bod nhw'n byw yn Lloegr am cyfnod mawr o'i bywyd. Mi oedd o'n cadw cysylltiad a'i deulu yn Gaernarfon. O'n i yn edrych ar y cyfrifiad, o'n i'n trio dilyn lle oedd y teulu yn byw, ac mewn un cyfrifiad, mae'r mab ar goll, dydy'r mab ddim yn aros efo'r tad a'r mam, a wedyn ges i ddod i'r draws y mab yn aros yn Gaernarfon efo taid a nain. Felly yn amlwg oedd y plant yn cael mynd yn ôl ac ymlaen yn cael bach o wyliau neu beth bynnag. Ac yn drist hefyd, yn Gaernarfon bydd arw i ferch, i unig ferch yn 8 oed. Mi bydd arw Elen Phoebe i ferch o'r Dwynwen Goch yn Gaernarfon, a mae hi wedi chladdu ym Mynwent Llanbeblig. Mae'r llyfr gan y Wiresa yn deud
bod Ili Senw oedd i fewn y teulu oedd The Gov, ydy fo oedd pennaeth y teulu. Ond datgelu dipyn bach mwy, Ili Senw i'r dynion oedd yn gweithio ar y rheilffordd oedd The Little Stammerer. A mae hynny efallai yn awgrym o'r math o ddyn oedd o. Dyn bychan, a rhyw fymryn o atal deud gyda fo. Ac mae'n rhaid bod o wedi goresgyn yr anfanteision hyn i fedru llwyddo yn ei yrfa fel gnath o. Ac dwi'n sicr dwi'n meddwl bod o yn amlwg wedi bod yn ddyn gweithgar, fel mae'r holl waith yna'n mynd ymlaen mewn rhwng 1833 a 1835 yn awgrymu. Oedd o'n ddyn gweithgar, oedd o'n cyflawni ac oedd o'n llwyddo oherwydd hynny. Mi oedd ei deulu yn bwysig iddo, mae'r teulu wastad yn agos iddo fo. Mae teulu i wraig ma'n ymddangos yn symud o gwmpas y wlad efo fo. Wrth bod nhw'n symud efo'r gwaith ar y reilffordd, mae'r teulu wraig hefyd yn symud i fod yn agos. Falle'n helpu gofal plant neu beth bynnag. Ond mae'r teulu'n bwysig iddo fo, ac mi oedd ei frawd bach wedi priodi i hanner chwaer. Rhywbeth arall nes i ddod ar draws wrth ymchwilio'r cefndir. Mi oedd na 4 mab i gyd, y fenga Herbert Isambard Owen, yr enw canol na oherwydd mae Isambard Kingdom Brunel oedd ei dad bedydd a wedi rhoi'r enw canol ar ôl Isambard Kingdom Brunel. Fo oedd yr unig mab i wenu yng Nghymru, a mi ddatblygodd Herbert Isambard Brunel i fod yn Gymro o bwys. Mi oedd o yn feddyg, mi oedd o'n academydd, a mi chwaraeodd y rhan yn sefydlu Prifysgol Cymru. Felly mae'r cysylltiad yma â Chymru wedi parhau drwy fywyd William. Ac yn ola, os ydych chi yn pasio heibio crwydro'r llefydd yma o bryd i'w gilydd, dwi am i chi gofio William George Owen, achos ar wahân i'r garreg yna ar Bonsaint, dydy o ddim wedi gydnabod yn lleol. Y llun ar y top yn chwith ydy'r gorau o'n i'n gallu tynnu diwrnod o'r blaen o Bonsaint. Y llun ar y top ar y dde, wel hwnnw ydy'r bont yn cefn coch. Da chi'n gallu gweld yn fanno sut mae'r lôn wedi godi 15 troedfedd uwchlaw'r afon a'r tir corsiog gen William. Gwylod ar y chwith ydy llun arall o bont dros afon Heilyn wrth ymyl Stad y Feinol ac Aberpwll. Ac ar y dde, darn bach o ffordd Gaernarfon lle mae'r ffordd bresennol yn osgoi hi. Ond ar wahân i'r darn bach yna, mae'r ffordd bresennol mwy neu lai yn dilyn cwrs William George Owen. Dwi eisiau diolch cyn i mi orffan i'r cyfryw archifa sydd wedi bod o gymorth i mi. Nes i llawer iawn o'r ymchwil yma drwy'r cyfnod cloi lle da ni ddim yn gallu ymchwilio llawer iawn heb lawr y we a mynd allan yn dro ac yn y blaen. Ond y munud oedd pobl yn cael ail-agor, mi fues i yna yn cwblhau'r ymchwil, so dwi eisiau diolch iddyn nhw am ail-agor. Hefyd David Haynes o Malpas sydd wedi bod o gymorth efo'r manylion o fanna. A Mike Jones, awdur llyfr mewn perthynas ar ddwy wires, sydd wedi pwyntio fi at ambell i ffynhonnell gwerthfawr iawn ynglŷn â'i bywyd o. Iawn, diolch yn fawr.